kamu, Bang, alangkah mantapnyo. Ngapo kopi ni? Bukan, siapo yang buat kopi ni? Ini aku dalam buat ni. Ngapo, Bang? Ini becak kopi dari rapat RT. Sesendok gulo, sesendok kopi, segelas, seember banyu anget. Mati, jadi teraso air be. Cobolah. Ai, mantap ini, Bang. Ini caknyo dari musang soak ini yang mantap ini bijinyo. Biji pelehan ini. Wah, mantap, Bang. Ini antara yang salah biji, yang salah bijinyo atau lidah kau sih. Ah, mantap, Bang, kopi ini. Mano, Bang? Ado bisnis apo nih kito? Kito ni lah sebulan ini katek mainan. Susah, Bang, ini, Bang. Gek, kito ni itam-itam nak ngelayat apo? Iyo. Apo kompaknyo? Main dap kalah terus. Iyo sih. Bentar lagi kan nak ini kito nih. Turnamen. Ado turnamen. Oh, turnamen yang di RT sebelah itu? Nah. Nah, itu cak mano, Bang? Lah 3 bulan kito dak latihan. Aduh. Trombol, trombol. Anu, Bang, itu, Bang. Tapi berhubung 3 minggu, eh, 3 bulan ini kan meja trombol kito tuh sudah lapuk, patah. Iyo, Bang, kito kan sudah lamo kito. Kemarin buat itu dari zaman Majapahit yang itu. Dak katek lagi apo dana desa untuk bangun trombol? Katek, Bang, kalau dana desa dak masuk kito, Bang. Kemungkinan kito masih gawe lamo tu lah, Bang, nyekot. Nah, sudah kalau cak itu, kamu cobo keliling dusun ini. Kalu be ado meja-meja yang pacak dijadike meja trombol. Oh, jadi cak itu, eh? Coba lagi lah, sana pergi. Anjay. Ayo. Seruput lagi lah ini. Bang, mantep, Bang. Mau nyari organ ini, Bang. Oh, nyesel aku nerima budak jadi preman ini. Meja, Bang. Bukan kamu becak nak bejualan takjil, make meja. Bang. Cak urusan nian kamu. Katek lebih bagus lagi meja. Pokoknyo gawe yang bos kasih tu kasih kau. Beres. Bener. Dapat meja. Dak kena ado pacak untuk main trombol ini. Weh, meja ni bahan beda bahannyo ni. Pacak jugo sekalian untuk kito jualan pas puaso. Nah, jual takjil. Pikiran ke depan, bahwa bisnis, bisnis. Boleh lah. Sombong amat. Ada yang aneh. Apo? Bukan kamu tadi pergi beduo make motor kan, motor aku. Itu motornyo. Dewek. Sikok ya? Bang. Tinggalan. Tak apa-apa. Yang penting, yang penting misi aman. Aman. Ya, motor aku mano? Kito kredit lagi, Bang. Iyo. Kredit lagi. Mantap, turnamen. Sombong amat. Ini, Bang, kito juara ini. Kito jalan-jalan. Kamu ninggalke BB namonyo itu. Ai, dak apo-apo, Bang. Kagek kamu viral. Apolagi kagek ado CCTV-nyo. Kemarin tau dak kamu, ado yang berita viral yang budak maling meja itu. Iyo, Bang. Nah, ini beritanya. Entah apo yang ado di pikiran duo dulur kito ini. Lagi bejalan-jalan santai naik motor malem-malem, tibo-tibo secara ngejut, kawannyo yang bawa motor tadi berenti di depan rumah warga. Terus rumah itu pagernyo teopen tejangau. Kawannyo yang dibonceng tadi yang uji kabar baru ditinggalke nikah dan idak make selop, langsung disuruh turun untuk masuk ke jero halaman rumah. Setelah situasi aman dan clear, pelaku mungkin dak ado waktu lamo karena takut digebuki oleh warga. Langsung be mawak meja kaco yang ado di teras rumah. Sudem tu, duo pelaku ini langsung belari naek motor dengan meja kaco tadi yang ditaruknyo di pucuk kepala. Oi, apo dak saro, eh? Hampir mirip dengan cerito yang tadi. Tapi kalu ini tigo sekawan bebonceng tigo, becak cabe-cabean. dengan mawak sikok motor bejalan-jalan sekitar jam 5 pagi di sekitaran Sawah Besak, Jalan Tunggal Dalam 20 Ilir. Tigo pelaku ini kemudian jingok ado sikok korban betino yang lagi bejalan, dak pikir panjang lagi. Duo pelaku yang ado di pucuk motor tadi icak-icak betanyo dan turun dari motor. Terus langsung ngancem korbannyo dengan senjata tajem untuk nyerahke harto bendo yang digawak korban tadi. Pelaku sikok lagi yang masih di pucuk motor terus ngawasi jalanan dan tejingok jugo di motornyo ado senjata tajem pecak samurai. Cacam kerinyo. Oh, dah. Mano pian? Aku laku dah sana. Aku ni bukannyo apo, Rom. Sebenarnyo aku nak tobat jual barang-barang ini. Tapi cak mano? Aku kemarin lah nian nak jual telok golong tu. Nah. Tapi cak mano bisnis ini menggiurkan nian. Duitnyo besar. Itulah ujiku tu. Aku dak biso. Nah, ado rumah itu. Anjak ke? Eh, tapi rumahnyo rumah setengah jadi tu baru. Dak perlu kalu barang-barang kito ni. Dak tu mamang tu nah. Eh? Nah, jelas tu mamang itu tu. Nah. Rainyo cak gerandong, pasti wong jahat mamang itu. Cak butuh alat safety. Kito ajar, weh. Anjak ke? Ngapo dio nampak berhasil tapi? Coba dulu. Jangan-jangan nampak itu tu. Kehidupan. Kehidupan. Lah, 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 duit ini. Ayo, Rom. Kak, Kak. Mesti, Kak. Sales, Kak. Sales dari mano kamu? Eh, kebalik. Ah. Bukan, aku ngeri kan sales cak kamu badan. Woi, Kak. Yang kami jual tu lebih ngeri dari kami. Tapi barang ini pasti Kakak butuh. Wah, muah. Nah. Wah. Wah. Pak, jingok ya. Woi, Rom. Pak. Ah, masih ado, masih ado, tenang, masih tenang. Kakak pilih-pilih lah, kalau diskon, kedekatan, agak jauh. Nah, rambut ayam apo? Murah. Nah, cak mano, Kak? Kakak pilih-pilih lah, Kak. Pokoknyo barang ini aman, kami jamin aman, surat-surat lengkap. Kagek dulu. Kiro-kiro kamu nak nyual apo senjata ini ni samo aku ni? Apo pikiran kamu tu? Aduh, Kak. Aku ni cuma nampi beras bae di sini. Tapi dari jauh tadi rai Kakak cak gerandong, pasti Kak jahat. Dek, cak ini, Dek. Aduh, Kak, jangan banyak mikir lagi, Kak. Sekarang ini barang ini dibutuhkan nian. Pokoknyo, waduh, pokoknyo dengan barang ini Kakak biso jadi superhero, jagoan. Kakak biso pokoknyo jadi hebat. Terus kalau ado razia oleh Hergon, cak mano? Eh, kalau Orangnya pacak kami atur. Nah, ini ado sertifikatnyo jelas, Kak, ini, Kak. Nah. Ado yang viral razia senpi ni. Serius, Kak? Serius. Kamu tahu dak berita yang lagi heboh sekarang, yang lagi viral sekarang? Serius, Kak? Cak anu. Berita yang kemarin ado razia senpi tu nah. Ah, serius, Kak? Tebuang. Tebuang, mangkonyo jangan basi-basi kamu. Apalagi yang jualnyo. Cak mano beritanyo? Ini nah beritanyo. Dalam satu minggu terakhir, Kepolisian Kabupaten Pali ngelakuke razia senpi Musi 2019. Di dalam jero razia ini, Polres Pali dapatke 37 pucuk senpi rakitan, terdiri dari 34 ikok laras panjang samo tigo ikok laras pendek dengan tigo tersangko. Cacam, lah becak di Texas be. Sementaro itu, Polres Kota Lubuk Linggau jugo dapetke sembilan ikok senpi laras panjang rakitan hasil penyerahan dari warga. Penyerahan senpi rakitan ini ngerupoke kesadaran masyarakat yang taat hukum. Karno kalu teselek petugas polisi, ado warga yang punyo senpi katek izin, kagek keno tingkep dan dihukum penjaro maksimal selamo 12 taun penjaro. Dem, tebuang. Kesian lur keluargo kamu di rumah.